Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Nrao taoh wo bo video clip wo nai ye nuh tong khna, bo atoi no mkreing bai mku khe ye boro kutai laohtai thu ya khe ye achouh ye ma tongmo. Khe bo broima le sbo phi, akhe tma ni baoh panda wo bung le bodei khe ye achouh ye bodei khe mkreing bai mku khe ye kah ye ma tong. Abo joto suh ni details rao no tini nrao no ang bo video wo sapai ye khnari nai. Khe nrao abo ni baoh panda wo bo video no nrao raisamo nching kathaoh ya jora kaham khe nrao paisouh ri ye nai di, abo khe nrao kaham khe mchimai nai. Khe bo broima khe taoh wo bo bung tongmo zaga khe, bo bung khe North Tripura Gochiram Para, Dohoram Para hing yagnaima se Gochiram khaoh bai. Khe bo Dohoram Para hing yagnaima wo se bo broima khe tong ou. Akhe bo broima ni mmung khe ong ha Purenti Reang. Akhe tre bini bsa mmung khebu bung no khe Jamima hing yag ou. Hing khe bodei khe ye laiphaimo nuh kha borsi noi nching yo bung raohya buya khe klái ye being montro hamya khe mdo ong ha. Are ya khe ba le ja ha bung no bini bsaoh wo biadi ri yag mdo ong ha, abo rao maha pho mchi lamai ya khe ye bung no je ni khe kláisuhmo khe ye, bung maha maitoi kaham khe chámai ya, bsaoh hammai ya, mthui khamai ya khe ye raipre ye no kongkal cha ye thanng ha. Khe kongkal chámo ni jora wo pho se thaoh ya. Mya ni sal wo khe, mya wo khe bung bo purthimbi no yak bera ye no bini rangma bai prai no sahso ye bo ha ni bung kroi kha ong ye thanng ha. Khe bodei khe ye ongphi ye tongmo, boro wo chung sa yagnaima kláimo khe, bini ba bsai rao bsa rao ba kroi de, abo no se chung boro wo ma salai nai. Khe boro wo bini bsai bsa ni kau no sa ye tha sing khe, bini bsai bsa rao pho tongpai ou. Bini bsai bsa tongmo, bini bsai tongmo zaga khe, bo bini bsai tongmo zaga khe South Tripura ni Rambodro Para hing yagnaima para wo se bo bini bsai khe tong ou. Bihih bodei khe ye raohya buya khe klái ye thanngmo ni ching yo laiphainai nuh kha borsi noi thaoh ya ong ye thanng ha. Arphuh ni ching yo bihih no cheh ya khe ye bo bini bsai khe, bini bsai ni mmung khe Mitrojoi Reang se hing yag ou. Hing khe bsa mmung khebu Jamimpha no ong ha. Khe bo Mitrojoi Reang hing yagnaiha khe bo bung khe laiphainai nuh kha borsi noi ma nching yo bihih no ja ha cheh ya khe ye ong ye thanng mi. Khe bihih bodei khe ye tini ni mya ni sal wo khe bihih thoi ye bo purthimbi no yak bera ha. Are ong pho bini bsai, bung bsai khe ong ye tongnaiha, bo bihih no ja ha cheh ya khe ye bung bkhang thaiha pho nairuh ni choungphai ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo boro chung choung ye thanng ha sing khe betha khe ye uana songha khe ma tongphi ou. Bihih bsai hing ye boro wo lalai ye maya onglai ye lalai ye nouhkhong khalaiphi tong pho, asuh jora wo khe maya kroi khe ye nuhlaimo rao le, brouh nusu ni maya rao le kroi kha na do hing ye pho ma choung ou. Brouh nusu se ong ye tongmi ha sing khe, brouh nusu ongmo ni Isor bai gian hoih yagmo sa ni jora wo pho tongmi ha sing khe, bini bsai pho bodei khe le ongnai ya hing ye ma choung ou. Akhe bsai se thaoh ya, bini bsa pho no abo dei, mma no nuh kha borsi noi thaoh ya ká ye thanng ha, abo bini bsala taoh wo keha tong ou, Rohonjoi hing yagnai, akhe abo Jamirung hing yagnaima abo bsayouh broi houhgra le bung le thoi ye thanng ha, khe bsayouh broi le kroi kha, arphuh abo bsala keha taoh wo sikhla mslouh tong ou. Abo bung pho no mma ni bkhang no je mpha bai baoh ha, laiphainai nuh kha borsi noi nching yo, ja ha mma tong thing yo phai pho phai ya, mpha pho malai phai ya, bsala pho no malai phai ya khe brao gona khe ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo boro bo video ang samchumo le, boro wo ang keha no hamya khe ye keha no muhphoh ye samo le ong ya. Himba arpho bo broima ni bsai, bo atoi ni bsai pho, bung pho bo video no nuhsao ye tongja mi ong khe, bihih le thoipai ye thanng ha, bihih ni bkhang le bung le nuh pho no nuhruh ya, thoi de thoi ha, ma de ong ha, bo khupor de mai ha mai ya pho no si ya khe ong ye tong ou. Himba arpho bo video nuhsaopai ye khupor mai mi ong ye tong ha sing khe, khupor maisao ye tongja mi ha sing khe, nihih ni nouh wo phai ye ba malai phai ye, abo dei khe ye nihih no se nuhphi ya ongphi pho, tre bini achaimo phoraimo bai pho malai phai ye samching sa le bkha rao pho, uana ye tongmo rao no pho khamsang khruhphai khe hamma no hing ye ma choung ou. Ma mi hing khe, taoh wo ni jora wo pho nini bihih se ong ye tong kho, nung bung no kaoh hoihmo bu kroi kho, maha bu khe ya khe ye ong ye tongmo ni baoh panda wo, boro wo le nini bihih hing ye no chung le ma sa nai. Khe nini bihih ongmo dei yo nung bsai ni pocha tong ou, bo nini bihih ni baoh ye. Khe abo ni baoh panda wo nung je thing zaga wo tong pho, bo video no nuhsao ha sing khe, nung ajang nini bihih ni para ni mma mpha achaimo phoraimo bai pho nung krunglai ye, ong ya khebu nung ang bai khe ye bo aini contact number nching yo pho nung ang bai krungphai ye brao bai krunglai mai nai. Khe bo khupor nung no sisa siri ni hing ye bo video ma snam jam se. Khe tre joto brouh pho ajang brao ni para ni brouh rao nrao si ye tongmi ha sing khe, Rambodro para hing yagnaima para ni South Tripura, aro ni bo Mitrojoi Reang hing yagnaiha. Taoh wo boro bini photo rao kma rao le kroi, mi rao no ang boro wo tuisa ye phnuhmai ya, arphuh nrao no ang detail sapai ye khnari nai. Bo Mitrojoi Reang bsa mung khe Jamimpha hing yag ou. Bo bung bai khe nrao si ye krunglai tongmai ha sing khe sisa uaingsouh ye nrao bo aini contact number wo pho krungphai mai nai. Ong ya khebu nrao ajang bini bihih song bai pho no krunglai ye bung no thephai ye rimai nai. Khe boro wo nrao taoh wo video clip rao ma rao pho no sisa nai ye nai di. Khe tre boro wo ang asuh kau gbangma khe pho no sa tong si ya, taoh nrao video clip rao nai di. Video clip rao nrao naipai ha sing khe nrao kaham khe bchi mai nai, akhe nrao pho no bari khe ye bkha khamsong ha khe ma tong yag no ye ma chou khe taoh nrao video clip nai ye nailai di. Laga kongkal no banai ye YouTube wo khuisa mi. Are hing ye bung sa ye tong pho. Chung le si ya. Bo mma song, mpha song achemo takhu khubrang sa ye khnari mi se chung khna ou. Abo ye nang nai nara di. Brekhe ye khe bini obosta tha ha. Kintu mi nrao joto nai tongnaima. Nang joto bo ni YouTube no nai tongnai rao, nrao joto nai nai ra di, nai ye khau chounglai nai ra di, bini obosta tma thanng, bsai bu gana khe ya. Taoh bo klái tongnai ni mmung khebu Purenti, hing khe bsai mmung khebu Mitrojoi hing pho. Khe para mmung khebu Dohoram para, Gausoba Gochiram para, Gausoba, Dosdar D block, Kanchanpur sub division ni. Bo khe bung biaram ye tongmo joto nrao sa bini baoh wo uaingsouhmai khe sala hamnai are hingma hing ou. Sa khe bsala no chih kah ou, sa khe bsai no chih kah ou. Akhe ong tong ou. Khe ong tong baoh ye bsai no bkhang tha nouhsao khe are hing ye sa ou. Bsai bu phaimai ya. Phai ya thanng ha. Khe nrao joto nai nai taoh pho chung ro lai tong mi hing no. Ang no pho no reingsa mi, ang pho no phai ye tong ou. Are hing ye taoh bo camera mala phai se. Bo khe loh naisanai rao se. Tini la samai ma kroi khe no thanng ha. Joto nai nai di, joto bo khe chung nai ma tong ou. Brouh bangma khe se naisalai ma tong se, sama kroi. Ongphi ye boro para bsing pho tre keha thoi tongnai tong, ajang pho thanng ya. Gona khelai bimai ya khe chung nailai ma tong ha. Khe bo ye nrao joto nai nai di. Bsai bai malai khe, bsala bai malai khe, praingcho pho khasku thanng ou, are hing ye sa ye kah ou bung. Abo ye bsai no pho khang the pho nuh nang ya se thanng ya na. Are pho ma choung ha. Abo ye nang brao bsai no sakhruh ye tuikhruh phaimai khe, bari khe hamnai hing ye nono ma kabo phi jao. Joto mma rao mpha rao, takhu rao.